haokaphok akhum 3 tuizā 1 eina thuilaga 13 eina tangda. Genesis chapter 3, verses 1 to 13. Mikumowui tākatung. Varena sākakhui manglā kapai saikorawui ngachaili pharana awor theimeikapsai. Ana shanao chili hānga, yāmgui chili khalei thingrong saikorawui athei akhala nanina mashaipaimara da Varena hāngla? Chieina shanao china phara chili hānga, inina yāmgui chiwui thingrongbingwui athei chi shaipaiserra, kha Varena hānga, yāmguiwui alungthungli khalei thingrong chiwui athei mashaipaimara, kasing eina tangda masingpaimara, maningakha thira ji. Kha phara china shanao chili hānga, nani mathimara, Varena theikaja, nanina hi shaikhaleoda naniwui mik rakhaora, kala kashi kaphā theikhuida Vare thāhaora. Chieina shanao china thingrong chi yanglaga shaiphāki kaji thāhaowa, kala mik ngayam ngasakhaoda, kala thangmeikhavai thingrong chi ningchāng ngasakhaoda, ana chiwui athei chi khuida shaiya. Kala agaharalila kateokha miya, kala ana shaihaowa. Chieina aniwui mik rakhaowa, kala ani amasai eina leiya kaji theihaowa. Chieina anina khaora theina khopkhuilaga ngavaiuwa. Zingyin lam Proho Varena yāmguili yaothui kharāwui pheikhon shai. Chieina mayara eina apreivana Proho Varewui eina yāmguiwui thingpam akhali ngathumhaowa. Kha Proho Varena mi chili ngahāna, na kali leili? Ana ngahānkai, yāmgui lungli ina nawui akhon shai. Kha i khamahong eina leikahaiwui vang ngachee-kahai eina ina ngathumkahaina. Ana hānga, na khamahong eina leili da khipāna hāngkhala, ina nali mashaialu kaji thingrong chiwui athei shaihaola? Mi china ngahānkai, nana iwui vang khami shanao china arong chiwui athei chi mida ina shaihaowa. Chieina Proho Varena shanao chili hānga, nana khi kasākhala? Shanao china ngahānkai, phara china ili ning nguingasakhaida shaihaowa. Amen. We are happy to have Mr. Ravi with us from the Gideons. Thank you for sharing your ministry. We pray that God will bless you and the ministry of the Gideon, touching the life of millions, not only Christians, but people of other faith also. The meditation for this morning is taken from Genesis chapter 3. It's about the fall, the eating of the apple, Adam and Eve. I want to give a brief summary of my sermon in English, before I proceed with our language. Approximately 30 years ago, I was a student in this college. And one of the required readings of our class was a book by a Baptist theologian by the name Harvey Cox. He used to teach at Harvard, and one of his books was entitled On Not Leaving It to the Snake. On Not Leaving It to the Snake. The title of this book is derived from the story that was read to us this morning, Adam and Eve eating the forbidden fruit after being tempted by the snake. Every day we make a lot of decisions. What to wear? For example, I decided to wear this clothes this morning. My wife did not force me. My wife can make suggestions, "Why don't you wear that necktie, that coat?" But it is I who finally will have to make this decision, what I wear. And likewise, it's the same for you. You decide what to wear this morning. It is your choice. You made that decision. What to eat? When you go to a restaurant, you decide what do you want to eat. Chinese, continental, or ethnic. Nobody can force you to eat what you do not like. You make that choice yourself. You made the choice yourself to come to the church this morning. Nobody forced you. Your parents might have put some pressure on you, but finally you have to decide whether to come or not. It is ultimately your decision. You came here, some by bus, some by taxi, some by own vehicle. That is also your decision. You want to come by bus, you can do so. You come by auto, you can do so. It's a decision that you make. The decision we make in life are generally out of our own free will. Unless you are a slave, we are all free people, we make our own decision. It is not imposed on us by others. In other words, you and I are responsible for what or who we are. Don't blame others. You are what you make yourself to be. Sometimes we make bad decisions. And when that happened, we blame it on others. Bad decisions. When asked by God, "Why did you eat the apple?" Adam blamed Eve, Eve blamed the snake. So, passing on the buck, passing the blame from one person to the next person. This is very human. I proudly claim the good decisions that I make because they are good. But if I make bad decisions, I blame it on others. Blame it on my wife, my children, my friends, my co-workers, or my boss. When I was young, one of the popular T-shirts that young people used to wear had a message in front, emblazoned in front. It reads, there's a devil with a pitchfork, and then there's a message which says, "The devil made me do it." So if I made mistake, it is not my mistake, the devil is the one who made me do it. So I will pass on the blame to the devil. Pass on the buck to the other. Good Christians admit their mistakes. They don't blame others. It is a sign of Christian maturity when we accept our own mistakes. The tax collector in the parable of Jesus, the tax collector and the Pharisee praying together in the temple. The tax collector admits his mistakes, that he's a sinner, and he went home justified, not the tax collector. Only after we take responsibility for our bad decisions, we can move on. As long as you deny the bad decisions that you make, you and I cannot move forward. But when we accept, "Yes, I have made these bad decisions," then we can move on. That's the most important part. Whether you remain stagnant in the same place, or sometimes go backward, or move on in life, it's up to us. If we own to the bad decision that we have made, we can move on. And God's mercy is available to those who accept that they have made mistakes. God cannot give His mercy to those who say that, "I have not made mistake." But when we accept our mistake, then God gives us the mercy to move on. Don't blame it on the snake. Don't leave it to the snake. You are the one who makes the decision. Own up to it. God will help us. Ithum hi Adam and Eve wui naotun sāhaokida ava avāwui acham aram acheirei chi ithumla thāda sāpapamei. Eden chili Varivarana Adam and Eve li katonga shaipaiya, katonga sāzupaiya, kha thingrong, kaphā kashi thingrong chi mashaipaimana, chiwui athei chi mashaipaimana da anili hānga. Mashailu, masālu kaji hānga. Mikumo hi masālu jiakha sāngai, mashailu jiakha shaingai da thāda, mikumowui khangachā da. Khareli, ishi Tangkhulnaobing hi kaphungli pamlaga Imphalli, aruila khararnaobing Imphalli keithei hoi. Kaphung eina keithei tālaga thāda ot lolaga ramli kālui kajina. Chieina kaphungwui eina tālaga mi akha hi tālaga keitheiwui eina ot lolaga kaphungli hankā chieina ashāvali, kasārva ashāvali keitheiwui ot chi mithai kasā chi kateokha mishai zatna. Chieina keithei eina kāhaokida sabon lakha lolaga kāna, ravai vai. Eina bag chili sabon sangailaga bag akha chili shaikhavai chi sangailaga shaikhavai chi avana shailu da mi. Kha bag akhapa hiya da masholu da hāng. Avapa china masholu kaji khi leikhala chang kaji shongaina haokida yang chiya sabon chi leisā china. Laga khangachā sabon hi mathālāk eina romda. Eina sabon chi angnam nganamphao. Eina avana kaphaningpawa, ya hiya shaikaphā theilākda leira da sabon chi shaihaowa da hānga chang. Chieina awuk ngaruthuihaowa da pa thāda pao chi shai chang. Khare atamli, ishi thāda Tangkhulnao Imphalli tāda tharan atam tharan chili chang. Mashailu, masāzulu jiakha mikumo hi thāda sangaimei thāda. Naoshinao akhali ava avāna cho chipa chi masinglu jiakha singaina chi. Masinglu kaji singaina china chang. Chi mikumo khangachāna Varivarana Adam and Eve lila chi mashailu jiakha shaingaina da leida khaleina. Da shaingaina da vāshai kahai thili. Akhana akhali phenhaowa. Adamna, ai Eve na khami vang da ili. Eve na, pharuna ili khilak sāva vang da, da phen ngarok haowa. Thāda kaphen kaho hiya ishi Tangkhulnaowa thāda theikahaina chang. Ithumwui mirinli. Nagalandli Tangkhulnao apam, khonzar kha Tangkhulnaona da phenda lei ithumli. Manipurli pam khonzarda khalei hi Tangkhulnaona thanji eina nei da la hāngpapama. Or Ukhrulli kakha, o, rampa shi china khisā china khonzar kahaina, thāda phen khangarok da khaleina. Kha ishi Bangalore li ishi Tangkhulnao kachungkha taira da aruiya, ya. Bangalore li kazing maro thura. Kha leiakha khipāna ithumli kaphenla chang. Kaja Bangalore kazing karo hi, makaro hi, Tangkhulnao khalei vangna, kajala chang. Ithum hi kaphen kashai hi. Ithumli thāda, ithum matheikahaina. Akhana akhali phen. Kala ithumnala thāda mi khangateili kaphen hi thāda leida khaleina. Iwui khangazan, iwui morei chi mi khangateili kaphen. Varivarana ili ningkhān mi kaji malaikahai. Varivarana ili ningkhān khami hiya ina kaphāla sāpai, kashila sāpai. Iwui atungli khaleina. Na aja hili kharā hi atam tharan chili na khi phonsangra, khi kachonsangra kajila, nana decide kasā maningmala. Rālaga asham nawui machu phon chi ngateihāng eina rā chieina mi ngasotnaobingna, as nawui chi khayākda lei kho jiakha nana, ai, iwui roommate pa china sanglu chieina kasangda da na mahāngmara jidala maningmala. Nana mayāda kasangda, mili maphenpaimana jidala. Khi sangra, asham khi zāra, kajila thāda nana kapangki jina, mili maphenpaimana. Asham hoksā sāhairala, seisā sāhairala, or maningakha han han sāhairala, kajila nana kapangki jina. Church arui rākakā hila nana kapangda va, khipākhana force masāmana. I rāra, i rākhongrumra da, na kharānda. Varivarana ithumli ningkhān khami athishurda ithum hili rālaga kharāna. Bangalore li kharā hila, hi kaikhana na kaphaning atam tam phasāda kharānda phaningda leira. Kha na Bangalore kharā hila, nana mayāda kharānda, nali khipākhana na phu masāpaimana. Nana hili mayāda kharāna. Bangalore li kharā hi Varivarawui khamayā ningkhān zangda leira. Varivarana khamong somi chieina nathum hili kharāda leida leira. Karang sāngda pamni khala kajiya matheithura. Kha arui chang hili Bangalore pamda khalei hi mikumowui khangarān eina maningla Varivarawui khangarān eina kharāra da phaninga. Hi nana mayāda rākahaina hi. Chithākha arui Bangalore li pamda khalei atam hitharan hili, Varivarana khamong somi jiakha, ithumwui mirin hili ngachei kapai kateokha chukmajasa. Ukhrulwui eina Bangalore kharā hi rāhaira. Ara hiya i Tangkhulnao khangachāna, ishi Tangkhulnaowui magun hi khamathāla kashila kachungkha lei ko. Chieina iya hili pamlaga iya thāda Tangkhulli khangachā sāra kaji hi masāpaimana. Varivarana nali Bangalore li chothaikha maram akha vangda leira. Maram chi phākhuilaga khuilu kajina. Maram chi phākhuilaga chang. Kha Bangalore li pamda leilaga shimshongwui Tangkhulwui kharing kharak chieina masāpaimana. Bangalore li tāhaiakha Bangalore wui mirin kharing kharak chili ithum zangphalungki kajina. Chili fit in sāphalungda. Ramsonga ngachang makāla Thāda mayarnaobing mathālāk eina, mayarnao ngachang makāla pi pammei thāda, pilaga thuilaga phazā. Itheiya chonna i kikilali February li, January lila, February li shim unga. Yarnaobing thāda Imphal lila, Kapungshongla, phakazā atamli shimwui, shimkhurwui phakazāli mazangmara, shimkhur phazā kupserra, chieina thuilaga, huilāk eina thuilaga, thāda phazālaga phazā kupkahai thili, thāda bedroom li kālaga guitar khongpamlaga laa sāpam chang. China akachang sāhaoki sāda sāda chang. Chikathā chi thāda leiding lei. Chikathāwui mentality chi hili, hi eina maokthuipai chila ithum Bangalore li. Ngachei kaji haiakha ithumwui Tangkhulwui, shongwui, makaphābing chi, hili ngachei kajina. Varivarana nali hili khuitāhaira. Kha Tangkhulwui makaphā, makakhavāt acham chi hili makhui, hili mashinluipai jina, herao kajina. Chipa chi nana decision khui kaji, Varivarali blame masāpai kaji chang. Hili khuitāmi kahai chi phālāk haira, aruiya iwui Tangkhul khamathā chi shichinura, makaphāpa chi heraora kajipa chi nana khikhala sā kajina. Ishi Tangkhulwui makaphā mi khimei khala jiakha ngachang makā akha hi akha ko. Ngalānaobing honda thāda comparatively phāmei, athum ngachang kahai. Mayarnaobing hi ngachang makakahai khalei, ithum hi masāphalungra. Shimshongwui thāda ithum hili maokthuipaimana ithum hi. Ithum ot sāphalungra, ngalang zāphalungra, shimkhurli ngachonphalungra kaji hi ithum mamalaiphalungra. Tangkhulli makhamathā akhana, ithum mentality hili khuikatā khikhala jiakha, iram naram kaji khalei, chi chi maleiphalungra, ithum Tangkhulnao sera. Ina naram, nawui range, iwui range kaji chi maleiphalungra. Iwui area, nawui area kaji chi maleiphalungra. Arui khaleilaga ishi ramshong election rāda lei. Zingkum akha khaniwui thangli ishiwui Tangkhul ngalei hi mareisangakha politician bingli maphenlu kajina wo. Kajipawa arui politician ithumna kapang kaji chi, ithumna kapang kaji te na ina. Chieina athumna maphāthuakha anda, anda maphenlu kajina. Eve na, Adam na Eve li kaphen thāda, Eve na Pharuli kaphen thāda, chithāda maphenlu kajina. Nawui mirin chi nana decide sā kajina wo. Kali vākhala kaji chi nawui pāngli khaleina wo. Chieina ishiwui Tangkhul ram hila, atam hila, kali kathāda zatra kaji hi na iwui pāngli khaleina. Ithumna mathālāk eina decision khuiakha khikhala sāpai jina. Lui mavākathei mi akha hina awui tinli phenna wo. Heithei chi mamathāakha. Achukumwui heithei mamathāthura jiakha, ai iya lui vāthei jina kha iwui tin china mamathā jina. Mavāpai jina da. Ana lui mavātheila kaji matheila chang. Ithum katonga, ithumna kasā chi, ithum decision chi, ina khuina kaji mayā kajina, mili maphen kajina wo. Ina ipreivali kaphen, chila leipam machang, ina makaphā sālaga, ina nguikahai thāla, ina ipreivali thāda, nanda, sātam hang, ina than thāda, sātam hangla kānghaiakha, ipreivana, nana ili kharar chieina i malaihaida thāda hāngi chi, kānghaina, akha chang, chithāda sākhangarok leidala. Ina kahāngda kānghaiakha, ina accept sāphalungra kaji leida khaleina. Decision ithumwui mirin katonga decision ithumwui pāngli leiya. Bangalore li pamda leilakha Tangkhul yaronao akha ari arai sāphokphokta, ithum atam chili ari arai sākaphok yangnaina ithum atamli haophokna, arui maleithura. Khalei leikha ithum atam thāda maleithura. Haokaphok atam tharan chili ina ali hānga, hostel hili, i hili pamda leila hostel atung chili ina hānga, ali. Masālu, aruina thāhaolu, makānnamara kho, da ishiwui hostel wui atung hili corridor hili, ana seihā sāmilu da seihā sāi. Kha masāpaithuda ari kasai chi machihotarala shimlung hao. Aja ina shimshong ungakha ili theikha chāra tātā chi. Atam chitharan chili ina ngacheisāsi chang. Drugs masālu kaji chi ina masāsāsi chang. I aja hithāda mangleo pamda leira. Da chāra tātā chi. Awui mirinda ina ali namphu masāpaila chang. Masālu kaji chi. Ana sā kajina, ana own sā kajina. Khipākhali ana maphenpai china. Ngalānao akha, yaronao akhali leishi, aniwui hi machangrok china. Thāda leishingaroklala mungtā kapaina. Maleishilu kaji hi yanglaina hāng china. Kum mati, shukani leishira. Achon tangchang chi, shanaopa china, hi mungtā phungra da. Ana, kum mati leishira kahai chi, ana thāhaira da hānga. Da ina ngapao sālaga phālāka kajina. Chi awui vang phākhavai vangna. Shanao china ringphāvā kajila awui pāngli khaleina wo. Ringshi kajila awui pāngli khalei eina da, khipākha maphenpai jina ana. Ana kashunglāk eina, theilāk eina, iniwui leikashi hi future maleimakho, makannāmarakho da thākahai chi. Mayarpana kathā maningmana, shanaopavana thākahaina. Chi khamathā akhana. Na iwui mirin hi nawui, ini, ithumwui pāngli khaleina. Khipākha maphenpaimana. Ishāvāna ili paisa machihora chieina Bangalore eina lairik matamkhangaina. Maphenpaimana. Ina shungrui thuikahai, iwui leikashipana kai chieina i kaphaning kahai chieina shungrui thuikahaina maphenpaimana. Na iwui decision chi ina kakhuina kaji hi mayāpamra. Mai, nathum Bible kapai kakhabingna Romans wui akhum 7, tuizā 14 tākha Paulna thāda hāngda lei da, ina kasā hi, ina kasā maningmana, kha moreina kasāna da hāngda lei. Kha Paulna chili kahāng chi kateokha ngatei kho chipa chi. Paulna kahāngpava, ina shamlai eina hāngtāmei chipa chi, kasānga. Paulna kahāngpava, ma mikumo ithum khalattana kaphā masārarmana. Kha Varivarana ithumli kaphā sākhavaiwui pangshap sangmi, chili lukhamashan hodala, substitute na grace hodala chang. Ain athishurdava ithum masārarmana. Kha ain athishurda masārarthu kida Varivarana ithumli lukhamashan grace chi sangmi kajina. Varivarana ithumli kaphā sākhavaiva mikahaina wo. Arui kaphā chi kasā makasā chi na iwui tungli khalei dala. Paulnava chili kahāngna. Ithum kaphā masārarmana kaji maningmana chang. Paul, ma na khalattava masārarmana. Kha Varivarana nali sākashapa lukhamashan pangshap chi mikahai ko. Kasā makasā chi na iwui tungli lei kajina. Ithum hili leida leilakha decision mathālāk eina khuisa. Yaron ngalābing decision mathālāk eina khuisa. Lairik katambing mathālāk eina tamlu. Naoda khipākhali maphenlu, nawui kaphā result mamathāakha. Ot sāda khaleibing mangā achuimeida kālu. Nawui pāngli leiya, nawui mirin hi khipākhana nali machipatpaimana. Nali kachipat leisāakha, nana mayāda kachipatna. Nana mamayāla khipākhana nali machipatpaimana. Nawui mirin kakā katā hi nawui pāngli khaleina. Khipākhali maphenlu. Adamna Eve li kaphen thāda, Eve na Pharuli kaphen thāda masālu. Nawui mirin chi, nawui decision natungli leida khaleina. Kala nana decision khuikashap hila, Varivarana pangshap hila nali mikahaina. Nana kasā makasā chi nawui tungli leida khaleina. Varivarana pangshap mikahai chi khuilaga decision khuilu. Kaphā shong, khamashung shong. Chithākha ithum hili leida khalei hi Varivarawui sokhami lungli kazat sāhaora. Kala Varivarawui tekhamatei chi ithumwui mirinli rāshok haora. Amen.